Ratu Déwata. Iya. Yan walikan di tanang Siwa Brahma. Sira yayan iki ana tiko. Mantan ana walik juga yan di tanang Siwa Brahma. Nah, men ibu sing nyak kal mantuk nika ring Siwa Loka, titiang nénten masih kal mantuk ka Siwa Loka. Adi ampun. Mapan sira yayan iku yang ibuku marupa anak raksasa. Yan iki anyupat watek anak. Mula kali, kali watek iku kali kita ada anak Siwa. Nah. Yan menadi bener. Né mapan ibu nyapun nyukti rupa dadi raksasa unang. Titiang jagi nyupat, Ratu. Wah, kéné nah. Mapan yadon teguh yatur marikanang jagat. Luwung ini ketolongan. Nah, jadi Ilo yayan itu melari anak darma. Sini kau. Nah, ilo yayan itu yang tinggal maju kuat. Yang ibu kan. Nah, Déwa Nang. Titiang jani nyupat. Inggihané Ratu, mapané Ratu, nglarang sajeroning darma weci. Nah, saya Saru Resi Tanjung. Yadnya mipraya Saru Resi Tanjung, maju pakyate kanang palem. Nah, Déwa. Yén ada di guminé Caru Resi Gana, Resi Gana nyupat sakananing dasa malu ada ada di gumi. Ayo, ayo, ayo. Ya. Ayo, suruh. Suruh. Iya, ipun Parwati aja. Wah, padengan, padengan, padengan. Maka kita jiwa perempuan aja. Inggih, Ratu, ada calon Ratu. Alon-alon, Ratu. Sayuwakti, kang mawisésa sira nyuwun Ratu. Nanging sira yayati penantanana mundur setapak. Masih tanang tangan Wisnu. Yén sing keles jiwa lawan tangan Ratu, saja mundur setapak. Wah, pada enak banget itu. Nggih, jadi. Wong.